Hallo, hallo, hallo. Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond, mijn mensen. Van Wakananga Alasma. Met mij gaat het hartstikke goed, het gaat prima. Ik kom weer over die schooltassen praten. Minoma libasan van schooltassen. Minoma lip asandati. Oké. Die NDP'ers zeggen, vanaf 2010 was zo'n project voor de NDP. Na NDP kon een project 2010. Laten we zeggen NDP 1. Want dat zo heet dat NDP 1, NDP 2. Oké, dat is mooi en waar. Jullie zeggen het zelf, 2010. Toch? Maar nu zitten we in een andere coalitie. Na jaren in een andere coalitie. Dat UNAF teken moro tak dat ay na unu project na unu odwen, toch? UNAF doasan dati. Mi e pleiten, toch? En mi wan a steun voor a hersamenleving, toch? Ook van jullie NDP'ers, toch? Te usma e doa fout, toch? U piki eerlijk tak ai mek u doen samen. Isabi, toch? Omdat lukulek van desma de ina coalitie, so, toch? Dat wan partij wan e wan do alasan sa money e drai na so a money e nyang en na so a porneng e cha en na so a fufuru e furu. UDPMD, usap zo semi wango toch? Dus daarom vraag ik aan jullie allemaal om mee te werken, om een oproep te doen. Laten wij die schoolproject samen doen. Schoolproject hoort bij sociale zaken. Het hoort bij de sociale zaken, omdat na sociale zaken heb een record voor alle de bigis, de ouders, dan de sandati. Is dat toch? Dus laten we het samen doen. En die payers, mevrouw Jenny Simons. Want soms je doet lekker no se broedu maar je sap sa. Maar zo streken bigis man na mevrouw Jenny Simons. Maar wie swatang na umam ching, dus me jeng agrani na respect na umam ching plus a bigi moromi en uru moromi, dus me jeng agrani na respect. Maar mijn mensen, als school tassen san disi, mek as andis no chak tak tussen unu onderling nanga gomit de coalitie en zo, weet je. Laten wij het samen doen. U moest leren dat mekwe bondru konda u do san samen. A meka coalitie e do san samen. A moment sa everyone small begin do san in links trawai do na rechts, toch? Dat zei de kop sa. Dat Samson zou bij miti 2020 toen toch? 2015, 20 toch? Op Sabaka. Furu money onyang isabito. En asot sandat uno wane moro insranang. En luku as a project sa oduja so. Asan o worden gefinancierd door de overheid. Of na overheid of financieren, waarom moet één partij maar het doen? Wie is je na president? Kom on mevrouw Jenny Simons. Wis na unu aba a eerste taki ina konde, ma uno ka uroko so lagi nanga NPS to. Uno ka uroko so lagi nanga NPS na een sociaal project. Eigenlijk maakt niet uit van een project op van Asan Ogo, maar we moeten het samen doen. We moeten het samen doen. You want no ka wan teken. U is ube 2010 batok, maar nu is het weer een andere coalitie nou nog katjasan in 2010 komt in 2000 anno 2026. No toch? Uno kan doen asosan dati. Laten we het samen doen dat no een tak-taki nede, no een spanne nede onder burgers, want mi otan kontaki. Omdat mi vind dat is oneerlijk. A oneerlijk sociale zaken moest kies een deel voor een schooltassenproject. Dat we naar de record voor de ouders, de daadwerkelijk, ze hebben de daadwerkelijk van hoe doen. Anders als ze no boen, die tassen gaan niet goed terechtkomen en dat u allemaal sabi. U allemaal sabi, unu sra na masref u sab desan, maar soms we doen lek uno wan begrijp, je sabi tom dat samsa, we de ju partij, u lobu partij. Mine libiso ere. Mine libiso wis mi fami lob mi NPS ja so mate de no do asambu trouwens we leisi we volg. We leisi we volg mi etegi gewoon samim tegi mine konkru na nga no wan system tak ai of mo leki mi partij belo. Mine leki no wan sma belo, daarom me uro kotrang af mi money. Me uro kotranga luku no uno de adoif mi ja na komi im operera adoif mi le ja so want wan bloed prop luku ai esif ai fasito ai fasi wan bloed prop de na pace mi tapu ja so dat de opereer pour jimi waf de disi isabito
Me uroko trang af mi money. Daarom te me taki me tak benanga mi bradi kantif mi mof. O mens ma e pre tak bradi jama de na noti 0,0. Maar toch de wan konkos misa abomen mal moro ding. Mine pinare. Mine pinam, ik heb schulden net als iedereen is abito metake altijd in alami video met tego tami lai pai man. Maar ik ta mogo kir misrefi om pai man. Nee. Wan san kam sami kala samim lasi mami sap tak me bouw ne op bakay sabi tom dat mina wan tranga vrouw en me gebruik mi verstaan. Die sabi? Dus mijn mensen, mek a schoolproject sanja, mek a kom daadwerkelijk ten goede voor dem ching. Maar of NDP wan go door NDP wan no aba record voor den massa aben daadwerkelijk van hoe de sociale zaken heeft dat wel wan alles maar na sociale zaken de go sukuyepi na dape de worden geregistreerd. Want als de wan mooi zijn NDP wan kon doen als schoolproject maar na overheid money a project sani. Ano kan toch? Na overheid op pay voor een project dat you want no kawan doen toch mevrouw Jenny Simons man. Uno want no kawan doen en ano kan het klopt niet. Dit is onkan. Me kulip makandra na ons refiere ina wan coalitie der na besabi se mek me erger met dat me takwe venta. Ja, deze vrouw doet te druk op social media dis na. Tuurlijk ga ik te druk doen omdat of mensen tak wan san nego boom. Mo taki omdat me de na systeem ook toe. Me de na systeem maar bif taki. Of des MPS mijn vriend heeft taki dat na de zaak maar mi otaki omdat mi da wan MPS dus mo taki. A pakket sanja asandis no kan go na NDP wire. Met taking aan de kan go na NDP wire. Mevrouw Jenny Simons ik daag u uit hoor. Met daag u uit dat. Ja wan bigi sma. Je nou een verstandig vrouw. Verdelen zijn eerlijk jaren. Bewijs is respect dat je nou een respectievelijk vrouw. We hebben respect voor u als moeder van het land. Isabito. Laten we dingen goed doen. Met uno pina de tra coalitiepartners jaren. Hoe stop ik voel dat ik met Udwa een schoolproject samen. Want alle de partijen dat he. Dus ref abisma sa moest kiezen schooltassen ook toe. Ze hebben ook arme mensen in hun wijken waar ze wonen. Of ook in die straten waar ze wonen en noem maar op, snap je? Overal hebben ze van die kans arme mensen daar. Als ze nog kan gaan naar wansman om hoe praten. Dat je ook praten is dat van MPS vragen. Dan wansman voor de rode no one just maar dat hij. De streken dat u allemaal sap de soort san dat hij toch. Of als aan de NDP wan anu o mens mano kisi. Ano so umuswan mek propaganda tap korupsi de potis korupsi saniere. Ano so afasi umuswan kisu draiere. Ano so afasi umuswan chanengere. Usukune tap wan tramanit umekustikum propaganda tap wan tramanit, maar niet op de jongeren, niet op de schooldingen. Laat dat ding eerlijk verdeeld worden. Want als aan die school weer rips king bama. U prata sani eerlijk met hoe doen samen. Unu wano man doen. Unu wano man doen. No. Asan dat no kamang. U tek min lobby ere. Nog gebij na regering en financiële sani maar dat unu wan doen. Hoe dan? Want die abomen harddragers matedo wakaf go prat de skorotas. De sitak na wa NPS vragen. Of na wa BEP vragen. Of na wa ABOP vragen de namo fodoro. Den oji des madopsa. En na sansa epsak ba instrana. Dus me ku abu e de rustig jere. Me ku de rustig ko prata sani precies. Een deel van die schooltassen moest go naar sociale zaken. Uno kako tegi mi tak dat. Ai, 2010 na NDP kon ngasan dat dan na NDP. We zijn in een ander coalitie, we zijn in een ander tijdperk man. Hoe bang de nonsense dat jere. Who take me in lobby. Bye bye. We weer sma en. Manga uno ba fasi boy fugado. U de like baby talks ma muse corrigeru stays. En motan corrigeru so langa we klets motan piki unu. Bye bye.